Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumi qaammammut nuannarinerpaasakka eqqartussavakka. Amerlasoorsuunnginnami una video naatsuarannguusussaavoq, kisianni neriuppunga nuannarissagissi. Aallaqqaammut foundationeq, foundation kusagisorujussuusara Star, Dior Skiniminngaanneerpoq, Diori una SPF 30, taamaammat nuannarisorujussuuara. Foundationini taamarsuaq SPF angitigineq ajornikooriarmat una iluarisorujussuuara, uanga fregnerinittarama kusanaattorujussuarnik, taava una atoraangakku ernumagisorsuuneq ajorpara fregnerininnissaq. Taava kisianni foundation marluk nuannarisakka uani qaammammi ima Bourjoisiminngaanneersoq Healthy Mix Serum Gel Foundation 16 Hour Radiance Boosting Even Revived Complexion. Nassaaterujorujussuaq, imatut isikkoqarpoq, Londonimiillunga pisiarinikuuara. Naluara sumut killinnerlugu, nungukkiartulersimasinnaavara atortorujuusarakku, kusanartumik inerneqartikkusukkaangakku, mattiuallaartikkusunngikkaangakku, taamaammat naluulluinnarpara sumut killinnersoq, ajoraluartumik imaassinnaasoq affaanut imaluunniit appasinnerusumik killereersimasunga, nunguppa tupaallattussaassuunga. Taava siggunnut suli anillunga atortorsuunngilara, kisianni kusagisorujussuusara ukiup imaalinerani una Dioriminngaanneersoq Black Tie, una Dior Addict Extreme 987, kusanartorujorujorujorujussuuvoq, tunguusaq, kusanartumik tunguusaq aappaluartutaqalaarpoq, kusanartorujorujorujussuuvoq aana, taama taartiginngilaq, takusinnaavat, aappalualaarnerujussuuvoq kisianni tunguusangalaarsinnaasarluni aamma, kusanartorujorujorujussuuvoq, taamaallaat qinngarnaqutigiinnarpaa silioriarmat, katajasuarsuusarami uani, taamaammat atukulaartorsuusanngilara, suliassaalaartorujussuugami ikkuteqqeqattaaginnaavittartussaagami. Taava aamma una Naked kiisami atoqqillattaaleriarakku eqqaalaarusullugu, Naked-itaa una sukkulaajusaq qaamasoq, uannut maanga atussallugu kusanartorujorujuusarmat, taavalu qalipaatit aamma uku kuultiunerusut atullattaartorujorujussuuakka, ullumikkut soorlu aamma atorikka Half Baked taavalu Dark Horse. Kusanartorujorujussuuvoq, ulluinnarni peqarusukkuit kusanartuaannartunik immaqa inissikkusuttarukkit, uku qalipaatit imanna eqqumiirujussuartorsuunnginnamik tamatigut kusanartorujummik inernilimmik suliaqarsinnaavoq, taamaammat Danmarkimiissaguit imaluunniit arlaannik Urban Decaymi allatsitsissaguit ukua ilanngutnissaat piukkuttorujorujorujussuuakka. Øjenskygge atukkakka aamma allanngoralaartuaannaramik, taava ataatsimoortilernikuuakka atornerpaasakka amerlarpasittorujorujussuupput assigiinngitsuninngaanneerput, ilai Makeup Geek, ilai MAC-it, ilai BH Cosmetics, ilai Origins, Sigma, assigiinngitsorpassuupput uaniittut qallunaartut, aajuku pingasut, taava kisianni qalluma ataanut maanga highlighteru atornerpaasara aamma uungagissippara, ukua ilaanni pikkunaanngisinnaasarakkit, taava kisianni una qillalaartuunngeriarami ullumikkut atorpara aamma kusanartorujussuarmik, uanga amima qalipaateqatiginngajakkamiuk qaamanerutallalaalaarlaaginnarluni, taamaammat iluarisorujussuara. Makeup Geekinik videoliornikuuvunga, taakku Makeup Geekinik tunngasunik paasisaqarnerusukkuit taakku video ataani linkia inissikkumaarpara. Halloweenimi pinnersaasaqattaarnikuugama taava una atornikooriarakku nammineq pitaartariaqarama nammineq pitaarpunga, Telescopic L'Oréal Mascara magnifies at the base of lashes, lengthen to extreme precision multicomb. Allaanngilaq uannut sanaa, ullumikkut atunngilara, waterproofiunngimmat atorpallaarneq ajorpara, kisianni kusanartorujorujorujussuarnik takisuunik Qimeriaqarusukkuit una misilinniariuk. Ajoraluartumik Matasimi waterproofeqannginnami. Kisianni ilaanni ila qimeriaqarusuttarpugut kusanartunik makkunannga qimeriaasanik atuinngikkaluarluta, taamaammat misilinniariuk qimeriaarannguaqaruit uannut aqukkuminaattorujuit naatsuaqqat ikittuaqqat taamani oqareerlunga aajuna una taamani tallisitsisarnilaarnera. Taanna iluarisorujussuuara, alla mascararpaalunnik peqarnikuuvunga taanna pitsaanerpaamik inissittutut imaluunniit qanoq taasarpaat. Qimeriakka isikkunitsimmagiit taamaammat nuannarisorujussuara, taamaallaat aamma inusioqutigivaa waterproofiunnginnera, kisianni waterproofinik suli taakkua atortorujuusakka atortorujussuuakka, taamaammat pitsaagaluaqisoq ajoraluartumik minusertaqalaarmat atukulaartorsuunngilara. Una videolianni aamma qanittumi ilanngunnikuuara L'Oréal Paris, qanoq taasassanerpoq, Line Studio New Texturize Styling Volume Texturizing Spray. Gives instant backcomb texture and volume. Imatut isikkoqarpoq. Brugsenimi 65 kroneqarpoq. Iluartorujorujorujorujorujussuuvoq ilumoortumik, nujakka massakkut ila tunngasorujussuupput, nasaqartarama nujakka aaqqissuuppallaarneq ajorpakka, kisianni ima kusanartikkusukkukku, pullatsikkusukkukku imaasinerinnarmik soorlu ila toqqittarpunga ingerlaannaq isikkunissinnaanngillat ingerlaannaq. Taava kisianni una atoraangakku ingerlaannaq kusanartorujussuarmik kinertumik kinertitsilertarami nujanni taava qanorluunniit aaqqissinnaanngortaramigit iluarisorujorujorujussuara. Misigisimasaruit nujat tunngavallaartut sualummik nasaqartarluni qinngarnartorujussuusarpoq nujat tuttarneri, taamaammat ullut tamaasa qulittaruit una piukkussinnaavara assut, uanga ullut tamaasa qulittanngeriarama, ulloq allartarlugu atorniaraangakku atorsinnaasarpara, taamaammat iluartorujorujorujorujussuuvoq. Oqareernittut nuannarisakka ikittunnguugaluartut, taamarsuaq qalipaatit pinnguarisaarnikuunngeriarakkit, taakkua qaammammut nuannarinerpaasannik tassa taakkuupput. Asuli nuannariniaannarlugu katerserusunnginnama taakkua eqqarsaatinniinnerusoq taakku annikkusutakka imaallit annippakka. Qujanaq isiginnaaravit, ajunngitsunnguuniarisi, takoqqissuugut. Bye.